إنه القرآن نور ويقين، حفظه قربى لرب العالمين، فهمه حين تعاهدت يكون. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. НазиӀат суратан тафсир деш ду вай. Сурат долалуш малик шен хьокъехь дийцира АллахӀа, цул тӀаьхьа маӀа лакхара хьахийра. Цул тӀаьхьа Муса-пайхамар ФирӀавн дине кхойкхуш тӀевахарх лаьцна дийцира. АллахӀа ма-аллара, Мусах лаьцна дийцар кхаьчний хьоьга, цуьнан Дала кхайкхира цуьнга Сийлахь ТӀува олучу боьрахь: «ДӀавало, ФирӀавн волче гӀо, баккъалла тӀехваьлла иза. Ахь ала цуьнга: къинойх цӀанвала лаьий хьуна, ас гайтий хьуна хьан Деле некъ, хьо хир ву-кх тӀаккха Делах кхоьручарех». Муса веана ФирӀавнан хьалха дӀахӀоьттира. Дине кхайкхира цо иза. Ша Дала ваийтина пайхамар хилар дӀахаийтира цо. «Хьо ма вац, хӀай ФирӀавн, кхуллуш верг. ХӀара Ӏалам кхоьллинарг АллахӀ ву, шена Ӏибадат дан хьакъ дерг цхьа АллахӀ ву, хьо вац Дела, Дела АллахӀ ву». Иштта ФирӀавн дине кхайкхира Мусас. Амма ФирӀавна харц дира цо дуьйцург. ТӀаккха Мусас элира: «Ас дуьйцург бакъ хилар билгалдеш, со пайхамар хилар тӀечӀагӀдеш, ас Ӏаламат гайтича, бакъдийр дарий ахь ас дуьйцург?» ФирӀавна элира: «Гайта делахь, хьо бакълуьйш валахь». ТӀаккха АллахӀа хӀокху суратехь боху: «Цо гайтира цунна яккхий билгалонаш». Мусас яккхий билгалонаш гайтира. АллахӀа Мусана Ӏаламаташ деллера, ФирӀавнан ши Ӏаламат гайтира цо. Мусагахь, тахана баккхийчу наха Ӏадатехь тӀетевжаш лелош ерг санна, даьхний дажочара ластош лелош ерг санна, Ӏаса яра. Мусас охьакхоьссира шен Ӏаса. Цунах йоккха текхарг хилира. Жима текхарг яцара иза, инзаре йоккха текхарг хилира цунах. ДӀасахьаьдира иза. Кхеравелира ФирӀавн. Мусас тӀе а кхевдина хьаийцира иза, юханехьа Ӏаса хилира цунах. Мусас элира: «Со пайхамар волун дела, АллахӀа хӀокху Ӏасанах хьуна гина йолу текхарг хилийтира». Цул тӀаьхьа куьг хьаладаьккхира цо. Массарна а га гуш, шура санна кӀай дара иза. Мусас элира: «Оцу шина Ӏаламато гойту, хӀай ФирӀавн, со Дала ваийтина пайхамар хилар, хӀинца бакъдой ахь иза?» АллахӀа ма-аллара, цо гайтира цунна яккхий билгалонаш. Харц дира цо иза. Ӏеса хилира иза. ФирӀавна элира: «ХӀан-хӀа, хьо бозбунча ву, хьоьлла чӀогӀа бозбанчаш бу сан, ахь чулла чӀогӀа бозбанчалла дийр долуш». ТӀаккха шахьарера уггаре чӀогӀа бозбанчаш хьакхайкха бахийтира цо. Уьш вовшах а тоьхна, цо элира цаьрга: «Эшавелла хӀара ши бозбанча». Муса, цуьнан ваша ХӀарон ву цо вуьйцург. ТӀаккха оцу хьабаьхкина бозбанчаша охьакхоьссира шайн Ӏасанаш. Гондахь лаьтташ болчу нехан бӀаьргашна бозбанчалла дина, уьш текхаргаш ю моьттира. ТӀаккха Мусас шен Ӏаса охьакхоьссира, цо дӀакхаьллира цара дина долу бозбанчалла. ТӀаккха хьабаьхкина болу бозбанчаш кхийтира, Мусас динарг бозбанчалла доций, и пайхамар вуй, и хӀума адаме далур доций, АллахӀа хилийтиний оцу Ӏасанах текхарг. Оцу меттехь ийман диллина сужуде бахара бозбанчаш. ТӀаккха ФирӀавн оьгӀазвахана берриге байира уьш. Иштта хьадийцина вайна иза АллахӀа кхечу аяташкахь. Ткъа АллахӀа хӀокху суратехь боху: «Цо гайтира цунна яккхий билгалонаш. Харц дира цо иза, Ӏеса хилира иза». ФирӀавна элира: «Хьо харц лоь, хьо бозбанча ву, тхан хӀусамашкара тхо лахка гӀерташ ву хьо». Букъ туьйхира цо, дуьхьал велира иза. Тоба гулйина кхайкхира цо. Нах хьагулбира ФирӀавна. Берриге нах вовшах туьйхира цо. Йохка-эцар лелош верг, гӀишло еш верг, хӀума тоьгуш верг, даьхний дажош верг, берриге нах хьагулбира цо, цаьрга вистхила. Тоба гулйина кхайкхира цо. ХӀун элира цо цаьрга? Мусаца ийман дилла элирий цо? ХӀара вайн Дала яккхий билгалонаш йохьуш ваийтина пайхамар ву, хӀокхунна тӀаьхьадаза деза вай элирий цо? Дера ца элира. Тоба гулйина кхайкхира цо. Цо элира: «Со ву шу лаккхара сийлахь Дела». Оццул яккхий билгалонаш шена гинчехь харц дира цо Мусас деанарг. «Хьо ма вац, хьайн дегӀан дола далуш, хьуна чуьра ара ма йолу, хӀай ФирӀавн, муьлха адаман санна боьхалла хьатта. Нах санна вохло хьо, шелло хьо. Хьо муха хуьлу Дела? И хӀуманаш юхатоха хьо ницкъ кхочуш ца хилча». Делахь куралла, дозалла ша тоьлла хетар дара иза. Тоба гулйина кхайкхира цо. Цо элира: «Со ву шу лаккхара сийлахь Дела». ТӀаккха АллахӀа Ӏазап делира цунна дуьненахь, эхартахь. АллахӀа кхечарна масал деш Ӏазап дира цунна. АллахӀа хӀорда буха вахийтира иза, массарна гагуш. ХӀара ву шун Дела, и Дела ву моьттуш дара шу, дӀахьовса. Шун гагуш хин буха воьдуш ву-кх иза. Оцу хинах шен дегӀ кӀелхьардаккха ницкъ бац цуьнан. Тоба гулйина кхайкхира цо. Цо элира: «Со ву шу лаккхара сийлахь Дела». ТӀаккха АллахӀа Ӏазап делира цунна дуьненахь, эхартахь. Баккъалла иза масал ду-кх Делах кхоьручарна. Баккъалла хьехаме масал ду-кх иза АллахӀах кхоьруш волчунна. АллахӀе доьху ас, Цо вай Делах кхоьручарех дар. Дала беркат дойла шух, аша лелочух. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.